هاد la séance vidéo, elle va traiter le chapitre d'irrigation. Elle est destinée les techniciens spécialisés en oléiculture, les techniciens en horticulture et les opérateurs en oléiculture. Donc, هاد l'aspect d'irrigation, il est très important pour la production végétale, pour la production de notre exploitation ou des exploitations modernes aussi. L'irrigation, c'est une action transverse entre différentes cultures. اليوم غادي نشوفوا l'importance ديالها et la philosophie de l'irrigation. Qu'est-ce que ça veut dire, l'irrigation? Pour une plante, qu'est-ce que ça veut dire, l'irrigation? À quoi sert l'irrigation pour une plante? عندنا des cultures اللي كنسميوهم des cultures bourres, اللي ما كنعطيهمش الماء و ils donnent de la production. Mais par contre, في l'opposé, كاينين des cultures irriguées اللي كنعطيهم الماء mais كيعطيونا des rendements extraordinaires. Des rendements incomparables مع les rendements de la bourre اللي كيكون عندهم un manque d'eau. Donc, toujours on explique l'irrigation par ressemblance l'homme. La plante كتشبه الإنسان. La plante a besoin d'irrigation. الإنسان محتاج حتى هو الماء. يعني الإنسان امتى كياخذ الماء؟ مني كيعطش. هذا الماء علاش كيحتاجو الإنسان؟ Pour faire des efforts. يعني كيدير واحد المجهود بدني، يعني عنده واحد كنسميوهم des pertes d'eau اللي كي récompenser هم، كيدخل في la physiologie ديال الانسان. Pour la plante, la même chose. شفنا في la biologie végétale le rôle ديال l'eau في la réaction ديال la photosynthèse. الا ما كانش عندنا l'eau، ما غتكونش عندنا la photosynthèse. Donc الماء بالنسبه la plante اللي غادي نشوفو اليوم، les besoins en eau. Les besoins en eau عندنا. La première des choses, la transpiration. La transpiration. Et la deuxième, c'est l'évaporation. هادو هما جوج الحاجيات ديال la plante من الماء، كتحتاجهم في la transpiration et في l'évaporation. La transpiration, c'est la partie اللي كت absorber ها من les racines ديالها. Donc c'est la partie d'eau absorbée par les racines et qui est véhiculée via le xylème vers les feuilles, et par la suite كتوقع ليا la sortie ديال les molécules ديال H2O, donc ديال l'eau في l'air. C'est la transpiration. Donc هذيك la molécule d'eau دارت لنا plusieurs fonctions au niveau ديال la plante ou qu'elle est dégagée في l'atmosphère. La deuxième, c'est l'évaporation. Elle est très simple. L'évaporation, تبخر ديال الماء. هذا التبخر ديال الماء, il est dû لواحد العوامل climatiques. كاين عندنا la première اللي هي le soleil et la deuxième اللي هي le vent. كنعطيو l'exemple toujours باش كنقولوا ملي كنشدو linge ديالنا في الليل كنشروه، راه فاش كيدوز الصباح كنصيبوه ناشف. راه ما كانش الشمس، ماشي هي اللي نشفاتو، ماشي هي اللي qui fait évaporer l'eau, c'est le vent. Le vent qui fait par énergie d'advection كيهز لينا هادوك les gouttelettes الصغيورين ديال الماء، كيحيدهم لنا وكيديهم l'atmosphère. Donc هاد les deux, c'est l'évapotranspiration. عطاونا l'évapotranspiration، سميناها ET, l'évapotranspiration. هاد l'évapotranspiration dépend de plusieurs choses. ملي كنقول la transpiration، راه un enfant اللي صغير ماشي بحال quelqu'un اللي كبير. واحد عنده 5 سنين ماشي بحال واحد عنده 40 عام. واحد sportif ماشي بحال واحد ما كيديرش الرياضه. Donc هاد la transpiration, ça diffère. الا كنت كندير واحد المجهود et je fais واحد la production كبيره، donc هاد la transpiration غتكون كبيره. الا كنت كندير واحد المجهود صغير، هاد la transpiration غتولي صغيره. L'évaporation، اش قلنا؟ كيتحكم فيها le climat. غنجيو هنا وغنقولوا c'est le climat. Le climat هي اللي كتحكم. Donc le climat ديالنا اللي عندنا، نهضروا على le cas ديال المغرب، elle change en fonction ديال les saisons. Donc le climat اللي كتكون عندنا في l'hiver ماشي هي اللي كتكون عندنا في le printemps، ماشي هي اللي كتكون عندنا في l'été، ماشي هي اللي كتكون عندنا في l'automne. Donc au niveau ديال l'été, l'évaporation كي غادي تكون؟ غتكون maximale، يعني l'ensoleillement كيكون كثير. Le vent, si on se coïncide مع des vents de chergui, des vents forts, كيكون عندنا le vent fort. Plus كتكون عندنا l'évapotranspiration طالعه بزاف. Et pour ça اختارينا واحد يعني les chercheurs, ils ont trouvé واحد la relation هي اللي كنخدموا بها pour هاد les calculs ديال les besoins. Donc انا عندي l'évapotranspiration ديال la culture ديالي اش كتساوي ليا؟ كتساوي ليا واحد l'évapotranspiration ديال واحد la culture initiale سميناها ET0 مضروبه في واحد le coefficient cultural. Donc هاد ال culture هي هادي. ونشرحوا هاد العلاقه. هاد l'évapotranspiration de référence شكون هي؟ فاش جينا يعني les chercheurs كيقلبوا باش يحطوا لنا هاد la formule, ils ont choisi واحد la culture اللي على مدار العام عندها l'activité végétative، عندها واحد ال couvert végétal continu ou continu en pleine activité وعندها واحد l'aspect verdoyant، يعني خضرا كاع العام. اختارينا la culture du gazon. هاد le gazon انا par exemple هنايا عطيتكم 1 hectare، هذا 1 hectare فيه ال gazon ديالي. Donc هاد l'hectare غادي الا كنطلع عليه من الفوق par drone ولا par avion، اش كيبان ليا؟ 100% plein couvert, couverture à 100%. يعني اي point مشينا ليها في هاد l'hectare غنصيبو فيها l'évaporation et la transpiration. Donc هاد ال gazon كيعطينا واحد le coefficient cultural ديالو Kc égal 1. Par contre الا خدينا l'exemple اللي عندنا، la ferme pédagogique ديالنا، عندنا 1 hectare. فاش كنطلو على les oliviers اللي plantés, supposons طلينا عليهم من الفوق par drone، اش غادي يبان لينا؟ غيبان عندنا des bandes végétatives بحال هكا. هاد les bandes اش كاين بيناتهم؟ كاين بيناتهم le sol، تراب. حنا هاد التراب هذا, est-ce qu'on va irriguer هاد التراب، هاد le sol؟ Non. الا جينا كنقلبوا les points، فاش غادي نجي لهاد le point هنا, je trouve que l'évaporation، ولكن ملي غنمشي نقلب هاد le point هنا غادي نصيب فيها évaporation plus transpiration. C'est pour ça انا فاش كنجي كندير هنا واحد l'estimation كنصيب بان هاد l'olivier ولا هاد la culture ديالي, elle couvre par exemple واحد 70% de couverture, implique ال Kc ديالي هنا égal à 0,7. Voilà, donc هنا عرفت كيفاش غادي نقدر نحسب هاد le coefficient cultural ديالي. هادي كيفاش غادي نحسبها؟ L'évapotranspiration ديال من اختارينا؟ ديال la culture du gazon. ديال la culture du gazon, tout simplement, et pour ne pas perdre, كاينين plusieurs méthodes، كاينين plusieurs méthodes باش كنحسبهم، ولكن حنا في هذا le niveau ديالنا غادي نبقاو la méthode la plus simple, c'est la station météo. Station météo هي اللي غتعطينا هذا الحساب ديال هاد ال ET0. مني هنا شنو كتعطينا هاد ال ET0؟ كتعطينا ولا station météo كتعطيني ديال ال gazon، ولكن انايا راه j'irrigue pas le gazon، انا j'irrigue l'olivier. باش ن corriger هاد la valeur اللي عطاتني la station، كندير la multiplication في le coefficient cultural ديالي. Le coefficient cultural انا عطيتك, c'est la couverture اللي كتكون. Donc هادو, ce sont des données. هادي en général, c'est la méthode باش كنشوفوا les besoins en eau ديالنا، ديال la culture ديالنا. خصنا نشوفوا par la suite، غادي نشوفوا العلاقه ديال هاد les besoins en eau بال réserve ديال le sol, pardon. دابا غادي نشوفوا la relation اللي عندنا بين هاد ال besoin ديال الماء اللي غادي نعطيوه، l'évapotranspiration, et le sol. Le sol عندنا, c'est comme un exemple ديال واحد le réservoir, un réservoir ها هو 100%، ولا نقولوا هاد le réservoir ديالنا كيهز ليا واحد 100 لتر. هاد le sol, c'est le sol. هاد le réservoir ديالنا، ولا خدينا l'exemple اللي كنصيبو عندنا في البوادي، اننا كنجيو هاد les réservoirs كنصيبو عنده واحد الروبيني هنا، واحد la sortie ديال الماء ملي كيخرج ليا sortie. ملي كيكون le réservoir ديالي عامر حتى لهنا plein، الماء اللي كيخرج avec واحد la force، avec une pression، le mot exact، avec une pression suffisante. Donc facilement الماء كيخرج، يقدر يوصل ليا حتى لواحد le point هنايا بعيده، ماشي مشكل. مني كيبقى ينزل الماء، كنبقاو نكونسوميو، هاد le niveau ما كيبقاش ينزل ليا، كيولي يوصل ليا غير شي بلايص هنا، هاد البلايص الاخرين ما كاينش، ما كيقدرش يوصل، non، ما كيوصلش. ملي كيكون عندي le niveau de l'eau ici، ملي كنزلو لهنا هاد le niveau تحت هاد البلاصه، واش عندنا الماء؟ واش عندنا الماء هنا في هاد البلاصه؟ Oui، on a de l'eau، ها هو، ولكن est-ce qu'on l'utilise؟ On l'utilise pas. هنا ما غيخرجش ليا كاع الماء، ما غيخرجش، غيبقى هنا، ما غيخرجش كاع الماء، ما غتخرج ليا حتى شي نقطه. هاد le réservoir، الا لاحظتوا ان مني جينا من هنا حتى لهنا، هاد la zone اللي درناها rouge، en rouge، وهاد la zone اللي درناها en vert، غادي نسميهم هاد البلاصه l'eau موجود عندنا facilement، وهنا كاين الماء كيخرج difficilement. D'accord؟ Donc هذا سميناه حنايا c'est le réservoir ولا la réserve utile. Réserve utile ديال le sol. C'est le sol اللي كيستوكي ليا هنا الماء. هاد ال réserve utile الا مكون لينا من واحد la zone هنايا سميناها réserve facilement utilisable، وهاد الثانية réserve difficilement utilisable. هادي اللي بقات لينا هنا واش غنسميوها réserve؟ Non، on va pas l'appeler réserve parce qu'on l'utilise pas، ما كنستعملوهاش، ما كنديروها في حتى حاجه، on l'atteint pas. واخا دير اللي درتي هاد الماء ما غتستعملوش. Déjà هاد الماء حتى هو في هادوك les réservoirs اللي كيكونوا عندنا، كيكون عندنا موسخ، فيه les précipitations، les sédiments، كاع اللي كيكونوا عندنا، كاع les déchets كيتجمعوا تماك. مني كنعمرو هاد ال réservoir ديالنا حتى ال plein، حتى كيولي 100%، كنسميوها c'est la capacité au champ. C'est la capacité ديال le champ ديالي، capacité au champ. ومني كنجيو لهاد le niveau هذا اللي واحد le niveau اللي ما خصناش نوصلو ليه، اش كنسميوها؟ Point de flétrissement، نقطة الذبول، point de flétrissement. Ça veut dire l'eau كاين في le sol ولكن la plante ما كتوصلش ليه. هذا c'est le réserve du sol. هاد الماء اللي كنعطي انايا فاش كنجي كنحسب les besoins، l'évapotranspiration de la culture، كنجي كندير par exemple، je dis n'importe quoi، كتعطيني كتساوي ليا par exemple 3 millimètres par jour. كنجي فين كنعطيها؟ راه ما كنعطيهاش la plante directement، je la donne d'abord فين؟ Le sol. فين كنعطيها le sol؟ Le sol عنده le réservoir ديالو. هاد le réservoir قبيله قلت لكم فيه 100، هنا في le sol غادي نجي غادي نقول لك par exemple هاد le réservoir فيه 70 millimètres par mètre de profondeur، يعني انا لا عطيت 3 مليمتر ها هي غيشدها ليا le sol، ولكن لا عطيت 300 millimètres par exemple، 300 مليمتر، وانا عندي le sol كيشد ليا غير 70، اش غيوقع؟ غادي نوصل la capacité au champ ديالي. انا عطيت، انا وصلت la capacité au champ، شحال وصلت؟ وصلت ليها غير ب 70. شحال بقى عندي de différence من 300؟ الى عطيت 300. بقات عندي 230 ملم. فين هاد 230؟ فين غتمشي؟ غتمشي ليا هكا وغ dépasser ليا le niveau ديالي. وانا عندي la plante، نرسمها هكا بالخضر، la plante عندها les racines ديالها غير في هاد 1 mètre de profondeur. Donc هنا انت le technicien، le rôle ديالك ما خاصكش طيح في هاد ال problème. Donc انت le technicien اش خاصك دير؟ خاصني نحسب les besoins وخصني نعرف ال réserve ديال le sol ديالي، surtout ال réserve facilement utilisable هادي، باش كنخلي la plante ديالي toujours à l'aise. كتعطيها الماء كتوصل كتاخدو facilement، ما كديرش l'effort. كنطلبو من la plante، qu'est-ce qu'on demande la plante؟ De faire l'effort فاش la production et la qualité ديال le produit ديالنا، donc يكون عندي un bon rendement. Donc كنقص عليها les efforts اللي كدير، كنعطيها الماء، je donne aussi les engrais. فين؟ في la partie ديال في ال réserve ديالها، كنعمر ليها ال réserve ديالها، كتعمر ليها المعده ديالها اللي هي le sol ديالها، la zone racinaire، فين كيوصلوا les racines ديالها. Donc هادو c'est les deux aspects اللي كنخدموا بهم pour l'irrigation. الا maîtrisينا هاد les deux، اللي هو l'évapotranspiration, les besoins en eau et le réserve du sol. Et si on maîtrise هاد les deux, راه donc عندنا la philosophie d'irrigation, on va résoudre كاع les problèmes d'irrigation, on va donner la quantité adéquate ديال الماء بلا excès بلا déficit. وهذا ce qu'on demande les techniciens ديالنا في les exploitations ديالنا. Donc on arrive à la fin ديال هاد la séance. نتمنى من الله تكونوا فهمتوا. Donc غادي يكون عندنا تواصل et des exercices في هاد le sens في الواتساب et aussi حتى في ال page Facebook ديالي. Merci beaucoup pour votre attention.